Yang dicolok kita bayar. Iya. Nah, ini mah kita dicolok. Kalau kita nyolok di sono mah di belak tenda biru kita bayar ya. Nggak bayar, kita nyolok, kita yang bayar. Ini kita Iya. dicolok. Kita dicolok. Itu juga bayarnya murah sih Bayar. ya. Terbalik dong. Ada kita yang nyolok tuh wajar kita yang bayar karena dia rasa sakit. Apa. Mahal lebih murah. Iya, infeksi. Nah, Infeksi. Infeksi. Ya, Oh, infeksi. infeksi. Kenapa belum luka lah. Luka. Coba kalau ujung kita luka. Koreng. Tanggung jawab. Koreng Kagak infeksi ya, dong. koreng ya. Bayar lagi bayar. Bayar lagi bayar besok kita. Katanya alasannya lah waktu saya colok mah kagak luka. Gitu. Bener emang nggak luka, tapi kan sudah dicolok mah luka. Jadi yang penyolok apa itu kita tadi? Hah? Apa yang penyolok tadi itu? Nyebut nyolok. Hmm. Kayaknya korok kuping itu. Korek kuping. Iya, korok kuping itu dong. Kayaknya. Tapi panjang banget kalau kuping itu kayak. Iya. Kata gua kirain kabel tis kali kita penyolok itu. Gua kirain begitu dong sama. Lidi. Buset deh. Gua ngiat. Panjang amat ya. Ini nggak gimana tahu rasanya tadi panjang. geli apa sakit, Ki? Hah? Pas dimasukin tuh geli apa sakit gimana? Beli. Geli. Gua tadinya gua mau terus kita terus malu. Gua tantangin. Enak gitu ya, enak gitu masuknya. Ya kalau malam malam enak kalau masukin malam mah. Oh, geli. Ini mah kita yang dipasukin. Kalau Kan malam rasanya kita katanya masukin. geli enak. katanya, rasanya katanya geli pas dimasukin. Iya geli. Geli enak apa Hidung. geli-geli gimana? Lah geli geli. Ini kendala macet gara-gara apa Ki ini? Hah? Gara-gara apa ya kendala macet ya? Ini. Anu ini dang. Jadi siapa yang salah ini Ki? Hah? Yang salah siapa? Yang salah. Iya. Jangan, ini. Pasti maling dang kalau salah mah. Salah ya maling kan orang diambil bae ya. Iya. Hmm. Kalau yang salah pasti maling. Iya, kalau lo bilang salah, gue bingung. Yang salah pasti maling no. Dia salah no, gitu kan. Nah, siapa? Maling si Anu. Tuh. Kalau ini mah kesadaran masing-masing ini. Orang pada kurang sadar pada termasuk kita kurang waras. Nah, habis kita yang dicolok dan bayar. Balik lagi ya. Balik lagi udah colok. Balik lagi ambil lagi sini duitnya. Duduk dokter, saya yang nyolok gitu. Padahal tadi, Ki, padahal tadi protes. Dok, masa bayar 1 juta cuma gitu doang kita yang dicolok. Padahal akhirnya tadi protes, kenapa nggak berani? Bukan nggak berani, ujung-ujungnya berantem. Kalau di luar, dia mau banyak yang belain, kita mah nggak ada yang belain. Iya, iya juga ya. Iya, dia mau punya label, kita nggak ada label. Itu labelnya ya. Iya, kalah label kita. Coba di luar. Nah. Sama-sama nggak punya label. Nah, lebar. Gua lemparin. Buset. Kuat Kasar sih. juga ya. Nah, ini dia punya label. Kita mau nggak punya label, dang, dang. Bodoh. Besok kita beli label lah, dang. Mau kasih label wo? Iya. Saking nggak ada jualan, dang. Kalau ada jualan, kita beli. Aduh, gak. Tadi padahal ajak Mang Ade ya, Kijia ya. Iya. Biar seru ya Mang Ade ya. Mang Ade daripada dia bengong. Ada yang ntar balik cangukin ya Ki ya. Mang Ade sama Bobi Rahman. Buset. Padahal tibang labelnya label berenyak doang itu ya. Iya, Berenyak berenyak label danta. Orang Danta ya. Iya. Tahu aku bacanya juga gimana? Iya, tahu bacanya gitu. Pakai apa dia bacanya itu ya? Tahu bingung. Orang danta. Tulisan lagi kagak dong. Iya, itu penggaris-garis doang. Penggaris-garis doang hitam bergurat-gurat ya. Lah, iya tibang. Pantesan Aki tadi melongo terus ya. Lah gua bingung apa yang dibaca. Kagak dantak ya. Nggak danta. Danta. Garis-garis doang. Itu bahasa planet Ki, aksara planet itu Ki. Ya planet sih, planet terangin lah tuh. Orang nggak danta jadinya. Kalau gambar Garuda kita danta tuh burung. Kalau itu tuh penggaris-garis doang hitam ya. Iya. Kalau model kayak polisi kan ada gambar Garudanya. Berarti kan tuh ada lambang. Lambang. Lambang Garuda. Nah tadi Lah tadi mah bernyak-bernyak doang kita udah danta ya kan. Ya telur kodok dong Iya kayak telur air kodok bener. barcode. Besok dang tiru dang. Tiru. Anu ini lu banyak-banyak gitu. Iya, Label. makanya ntar si Bewok kualitu, Iya. kualitinya labelnya berenang. Dia tukang label dang nih. Kalau anda tukang protes. Tadi kagak mau protes sialan. Ayo. Benar. Ini benar, apa Ki. Pak? Gitu apa? Tanya Wok. Jalan. Saya kualiti gitu, peneliti. Iya. Peneliti masa kudu.